Marco Crescenti, 16 Alessandro Angi, 17 Colle, numero 1 Matteo Darè, 2 Sebastian.